Да. Может, вы развернете, не вижу, да? Вот, да. Ты можешь... У нас энергетика разрушится просто. Поэтому закрытие миллионника, это все-таки 6% электричества в Украине, считаю катастрофой и неправильным решением для всей Украины. А вот чтобы увидеть этого человека, который одним, так сказать, взмахом все зачеркнул. И вот его будущее и наше будущее, если я ж как нету гарантии, буду я дальше работать, не буду я дальше работать. Я и сьогодні вважаю, що ми прийняли єдине правильне рішення з усіх точок зору. But I would like to confirm it once again that we have made the very and the only right decision from all points of view. І насамперед з моральної точки зору. First of all, from the moral point of view. Вибачте, що я кажу моральної точки зору, бо дійсно, Чорнобиль для всього світу – це той символ негативний, якому не місце на цій землі. І сам заховався, навіть не поздоровався з людьми, не виступив. Все услышали. Так, як там воно вже не їздить?